tuk chuak nuam vek ule veinun kong hroi tua ta na pathian tilom nun ti kan zir ho le do nanga pathian thu ngai thla masale ila numbers bung som le pali chang ri le chang kuwa kan chunga lalpa alom chuan churama chuan min hruayanga min pe ang lalpa chunga hello phot mai ula chumirama mi te chu hlaubok hek su u lalpana thu kan zatan malsom ro se amen. William D. Mounds khan heti hian a soya pathian tel lo nun chu khol la tel lova thil thui ang le pen tui om lova thil ji angani ti in a soya adikhle in ka hria pathian tel lo nun chu om zia a om thin lova kan tho rim na te engkim mai hi a thlon thin ani pathian engtin nge ani le kan ti lo mang kan ti chuan kan nun kong tin re nga hian ama kan som angaya pathian du zong the will of God chin zela kan ke kan pen apoimo thin ani pathian hi nok kan ti to chuan thil sual kan ti lo ni fo to thin chuwang chuan pathian tel lo nun chu khol la tel lova thil thui ang ani si chuan tho rim na a thlon ai chuan pathian ne na hlok lo jok te po kan thlir thiama kan du lui tlat te po hi apoimo ani chuwang chuan vena hian hetiang hian kan ngai to na mangta ila apoimo in ka hria ani papakhat hi ana tho na tur office thara akal do na atho puite chu mi pam ham tak tak ani ani chuan dik taka ti adu ani ma se dik taka ti tu chuan huat a hlo do na ti hian angai to ta kan pu berne na dik tak le thanem ngai takati ka du thu ka soi mayanga ti chuan ani angai dan ni te se atia apu chu alo lom hle maya pu ber alama atanta ka chuan atho puite chuan engtin ma anti thei talo ani wena hian kan chunga lalpa alom chuan tu man harsat na min siam tak tak thei lova kan chunga lalpa lom tlat chuan tu man pathian hne na min hek thei lo ti hi izir chuak te ang keini po pathian tilom turin thanem ngai la thei top i chu ang u hetiang zong hian ngai to le tiang atop nan kong khat chovin lali suan baptisma chan lai khan wana tangin oin hi ka fapa du tak kalom em achuani ama thu ngai ro u ti inaron soya khati lai khan lali suan arong bol na a ministry alatan mi lawani ani chon rong po la bol man mi si lo kha engwangin nge lali suak nuna khan palung oi kan ti chuan anun biru mi nan mu puilo kha kum biru zonga anun dan khan pathian atilom tlatani vantir kawin mari hena khan mari hlausu pathian lom zong mi ini pathian ngai sak zong mi ini ti tenaron soya mari kha rong bol tu ani mi lo sa kho hroi tu ani mi lo enga tinge anuna pathian alung oi tlat si kan ti chuan mari chuan pathian a hereng thina anuna khan ti chuan pathian ati thina pathian ati awangin annun awong thiang hlim anula thiang hlim ani ti chuan ama nun mi na an mu pui lo kho pui lian zok mi pui te poina an hriat lar lem lo ni ma sela wana tangin pathianin aron chin chiat lat mai ni wena hian nangle ke po in pathian tilom nun kan nei theina tur chuan pathian nen kan nun kan manangaya pathian tel lo nun chu khola tel lova thil thui ang ani pathian tel lo nun chu pen tui om lova thil ji ang ani chuan pathian tel lo nun chu tho rim na thlon ani ti na ani chu wangin wena hian kan nun hian om zia ania meaning ani na tur chuan ama pathian nen kan nun kan mana ama pathianin adu chin le aphal chin zela ke kan pe na pathian du lo zong lama kan ke kan pen lo hian chu nun chuan pathian atilom thin chu nun chuan van khopui khi atilom thin ti wena hian izir chok le te ang chu tiang ang nun nei tur chuan wena hian keini po pathian tilom turin thanem ngai takin in pethar liang
lalpa na thu malsong ro se amen itong trayang lalpa imi te hian khovel om kan ni awangin kan du zong kan zong thina nuam kan ti zong te kan hlim na te kan zong thin amai ro chu khovela chu tiang ang kan zon chuan atopa lungai na le beidon na le in chir na chu min pe thina khovel hian thlamon na min pe theilo ti hi achiang thin chu wangin khongai takin lalpa he thu toy te kan ngai thlak mang hian ilom na kan boi pui hian ke ni bo kan lo lom nge thina kan thla te lo mong jok thina ni ti hi atharin min sirti le la pathian ti lom nun nei turin voina hian indu zong thil te ngai tu a lalpa idu zong thil te ti zel thei turin kadu thlan na le kanun zong nen itne na atharing karunin la ne iro puina tur lo ni sela i khongai na lali su mengin karun di le amen